lain pada Allah Ta'ala kada memberi bakas. Maka dari wahdaniyat fidzat kita belajar bahwa hanya Allah Ta'ala yang ada. Terlahirlah di situ dalam hati kita berkeyakinan, beriktikad Tuhanku Allah, lain pada Allah, lain Tuhanku. La ilaha illallah. Sekali la ilaha illallah, selamanya akan tetap la ilaha illallah. Allah lah Tuhanku. Kemudian terlahir lagi di dalam wahdaniyat fis sifat. Kita belajar wahdaniyat fis sifat bahwa aku kada beisi apa-apa. Semua yang ada terlihat di diriku itu milik Allah. Nah, terlahir ketika kita belajar wahdaniyat fis sifat. Kemudian wahdaniyat fil af'al terlahir di situ bahwa unda kada kawa apa-apa. Nah, ya kan? Allah Ta'ala aja yang kawa, yang memberi bakas, unda kada kawa. Tiga kita belajar, dalam tiga itu kita mendapat pelajaran Allah Tuhanku, aku kada beisi apa-apa, dan aku kada kawa apa-apa. Mudahan kawa tabahu bulik. Wahdaniyat fidzat, wahdaniyat fis sifat, wahdaniyat fil af'al. Semalam kan sudah kita cara supaya menuhankan Tuhan. Hanya Allah yang ada ceritanya di alam semesta. Semua cerita di alam semesta ini hanya menunjuk panahnya kepada Allah. Amalannya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hampas la ilaha illallah itu ke hati kita supaya nang karas ini pecah. Jadi ampih kita bepingkut lawan nang lain, karena yang kau dipingkut itu Tuhan lain pada Tuhan kayu jabuk, ya kah? Kemudian wahdaniyat fis sifat, unda kada beisi apa-apa. Sekalinya hartaku ni ampun Tuhan jua, kekayaanku ni ampun Tuhan jua, kealimanku ini ampun Tuhan jua. Semua ini ampun Tuhan. Apa aku mengaku-ngaku, kisah bisa, kisah lihai, kisah beisi. Nah, lalu terlahirlah di situ kada mengaku-ngaku, ya kah? Kada mengaku-ngaku. Kebanyakan yang biasanya mengaku-ngaku nih beisi kelebihan. Bungas misalnya, mentang-mentang bungas lalu jatuh sombong. Mentang-mentang bungas bujur bang, muhanya bungas. Kucing aja melihat muhanya tedangsar saking bungasnya nih. Wajarnya kayak itu, ya kah? Cuman kalau inya belajar wahdaniyat fis sifat lain pun udah bungas nih sekalinya ampun Tuhan. Makanya kita ketika baca ramin bacaannya Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, pianna sudah membungasakan rupa ulun, maka bungasakan hati ulun pulang supaya kau membulikakan bungas nih ampun pian. Ini mentang-mentang bungas 10 bisi ayang beb. Itu biasanya orang nang banyak beisi pacar kawinnya lambat jar. Lawan mun kawin juga bininya kada bungas. Nah itu kenapa ya? Karenanya berapa hati sudah disakitinya. Oh, orang yang menyakiti hati perempuan bakalahi lawan Sayyidina Ali. Jar Sayyidina Ali, aku sangat benci kepada orang yang selalu menyakiti hati perempuan. Nyatanya mama dulu, ya kah? Jangan disakiti hati sidin. Mentang-mentang bungas leh. Ada kau orang cangang sedikit tuh anak lawan aku jar. Oh, orang cangang aja sambatnya handak anakan plastik nih. Karena inya beisi ilmu, bisa berceramah kesana kemari, banyak beisi hadis, banyak beisi hafalan Quran, lalu aja tuh sombong.
Nah itu bahayanya, kada ingat membulikakan bahwa ilmu ini ampun Tuhan sekalinya. Sugih banyak berisi harta tak akui, kada ingat bahwa sugih ini milik Tuhan. Nah, jakanya ingat tuh ini ampun Tuhannya, kada mengaku-ngaku, kada sombong ini. Kalau kita pikir-pikirlah nih secara logika, kita minjam kendaraan, ternyata nang ampun kendaraan ini umpat di belakang, kendaraannya hanyar bang, puga kendaraannya dipinjam, inya makainya. Nah apakah kesana kemari nih nang mainjami umpat di belakang, lalu jar nang kawan, situlah kendaraan hanyar wah ini, wah ya hanyar jangan tahu. Nah ampunnya di belakang, nang ampun kendaraan di belakang. Ayo ini ngarannya orang nih jahil banget. Nah itu sudah ada berakal, orangnya ada di belakang seorang, mengaku-ngaku sesuatu yang bukan milik seorang. Untung pada diketoknya kepala seorang tok dinya pun udah mulai jarang bang ditinggalnya tengah jalan udah kau bulikam. Nah jadi ada istilah kita mengaku karena semuaan yang ada ini ternyata ampun Tuhan juga. Ya terkadang yang mengaku-ngaku ini hendak menampilkan dirinya, inya berdalih dengan agama, inya berdalih dengan ketuhanan, tapi inya sebenarnya hendak menampilkan dirinya yang timbul. Kisah pandir tentang hakikat atau ilmu Nur Muhammad misalnya, kasana kemari pandir, inya hendak nampilkan dirinya undani tahu masalah ma'rifat, undani hafal kisah Nur Muhammad, duduk di warung berkisah lawan orang tapi bulik berhutang. Orang ma'rifat berhutang. Kasian ya kalau lah, ternyata supaya makan gratis adanya biar hafal kisah Nur makan tapi bayar juga. Nya nampilkan dirinya, inya mengaku-ngaku berdalih beralasan inya kenal lawan Tuhan, inya paham ini paham itu supaya dirinya naik, lalu mengaku-ngaku. Bahkan terkadang sedikit sekali yang menyadari mengandalkan dalil Al-Quran, mengandalkan dalil hadis supaya payu berjualan. Inya misalnya berjualan minyak harum, tampilakannya hadis tentang masalah orang yang berminyak haram tuh jernya ini. Kata Imam Syafi'i orang yang berminyak haram bertambah akalnya. Wah, ditampilkannya niatnya salah, hadisnya kada salah, niatnya supaya minyak haram ku payu. Ayo, inya nampilkan dirinya. Berjualan Quran namanya itu, berjualan hadis, berjual dalil agar menampilkan dirinya. Nah ini tak salah, berjualan dalil ini tak salah. Inya mencari nama supaya inya naik ke atas. Jar Guru Munawar orang mencari nama tuh berarti belum betasmiyah. Inya ketujuan begambar lawan guru berdua, dipadahakannya aku patuh lawan guru ini, aku patuh lawan guru ini. Gurunya ada patuh ada kasihan. Inya menghendak menampilkan undaharan dinya. Nah lalu betatai lawan guru ini supaya namanya naik. Itu berjualan ngarannya, mencari nama ngarannya. Harusnya kita lawan ulama tuh silahkan berfoto, silahkan bergambar, cuman nang digambar bujur-bujur bergambar andak perilaku sidin supaya ada juga di awak kita tuh bujur-bujur gambar. Berarti di awak kita sudah ada sidin, tingkah laku sidin, akhlak sidin, gawian sidin. Nah minto bukan dijual-jual. Unda foto lawan ini, unda foto lawan ini supaya payung ini berceramah kesana kemari. Nah sian lah, itu bahaya bener sama itu. Becari ngaran hendak apa jurang tuh beingkut lawan orang supaya menaikkan dirinya.
termasuk nih pondokan kesian mulai inya sekolah memondok kada hiran-hiran nang keluarga nih pas inya lulus jadi tuan guru besar iya kah lalu aja keluarga nang asalnya kada tahu menahu kok mana kan belajar jar padahal mulai inya sekolah mah hapak aja maapanya wanang sekolah nak makan apa nyawa bebini kada terima orang mah hapak pulang tuh juga teh jar ada kalau orang gila di higa jalan tuh jar tuh gara-gara sekolah banyak hafalan mulai jar Allahu Akbar ya nang bak orang sekolah pesantren gara-gara sidin pas jadi si pondokan ini jadi ulama jadi tuan guru kamana kasana kamari di kiau orang tuh mana kan tuh jar lalu seorang orang menghormati lawan ini kemanakan guru beri duit modelnya sama itu saling di tangan sidin bolak-balik fotokopi burit cium juga modelnya hendak sama itu tuh ngarannya bak umpat ngaran Allah nah bahaya itu nah, kita sudah belajar wahdaniyat fis sifat ampun Tuhan semuaan nah kemudian setelah itu wahdaniyat fil af'al semuaan yang ada ini nang menggawinya Tuhan nang kawa menggawi itu Tuhan aja lain pada Tuhan kada kawa kita kada kawa wahdaniyat fis sifat misalnya kita kada kawa wahdaniyat fil zat itu para nabi dan rasul kita tikas wahdaniyat fil af'al barang bahwa yang ada ini ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala jadi ketika kita memandang apapun oh ini ciptaan Tuhan nah oh ini gawian Tuhan nah bila kita memandang terus menerus dengan gawian Tuhan namanya musyahadah ya kah musyahadatul wujud namanya kita memandang gawiannya pasti ada orangnya umat Tuhan luar biasa pian sampai-sampai inya melihat gawian Tuhan mesra inya dengan pandangan tadi dapat bala pun inya paham lawan Tuhan oh jernya nih gawian Tuhan kata Rabi'atul Adawiyah seorang wali perempuan walinya Allah subhanahu wa ta'ala ketika dapat bala musibah yang sangat berat tersenyum sidin ditakuni orang cil kenapa pian dapat bala dapat musibah dapat garing pian tersenyum kada abut ujar sidin nang memberi aku penyakit yang memberi aku penyakit iya kekasihku orang yang memberi aku penyakit ini kekasihku jadi aku harus mencintai juga lawan beriannya supaya pas cintaku lawan orang yang aku cintai nah jadi bang bertambah-tambah cinta lawan Tuhan gawian ini hadir saben hari timbul ini gawian ini bertambah terus saben hari ini bertambah terus gawian Tuhan nih kita aja lagi tukang pandang bilanya tipinya bagus bersyukur terus tanya tersenyum terus tanya tapi bila tipi musyahadahnya rusak inang mau ungut di bawah pohon jambu mati aja sudah aja inang mau ambil lawan tali rapia tali Jepang orang bahari anak gantung diri di bawah pohon lombok ya pegerang genalnya pohon lombok lalu berpikir nang kada-kada aja lagi inya kada ada pahaman tentang perbuatan Tuhan bahwa perbuatan Tuhan ini adalah perbuatan sayang Tuhan anak begaya lawan kekasihnya diberi ibala bujur kada cintainya lawan ndak ubari ipang bala coba pangku kibit sedikit oh jar nah tungarannya kibitan sayang sampai-sampai ulama memadahkan panasnya sejam menghapus dosa setahun tak cucuk duri sedikit itu menghapus dosa setahun nyamannya tanda Tuhan sayang bila kita kawa tersenyum di dalam bala bujur tuh cinta kita nang Fatihah kita tuh bujur berarti Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin 17 kali dalam sehari membaca Fatihah
ternyata dapat bala menangis, menggeraung, mahamuk-hamuk, mawai Tuhan kelahi, Tuhan turun pian kelahi kita. Berarti kada bujur Fatihahnya 17 kali sehari. Allahu Akbar. Mudahan bujur cinta kita. Jadi bang, kita melihat gawian Tuhan kayak ini Tuhan nih sayang lawan unda, kan mungkin menyakiti. Ini pasti ada hikmatnya Tuhan nih. Nah, orang yang kenal dengan Allah pastinya akan selalu ridho dengan perbuatan Tuhan. Bila kita ridho dengan perbuatan Tuhan, itulah tanda ridho Tuhan lawan kita. Radhiyallahu anhum wa radu'an. Ya kah? Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Paham, orang paham nih nyaman. Kada bingung dapat bala tapinya paham, masih kau tersenyum. Tabassumuka fi wajhi akhika shadaqah. Senyumnya engkau di wajah saudara engkau ibadah. Ulama ada yang mentafsirkan senyum di sini senyum paham, bukan senyum gigilaan, kada. Senyum paham, membawai kawan supaya tersenyum, membawai kawan supaya bahagia. Hidup tuh harus bahagia, itu arti tersenyum di sini. Makanya sedekah, karena ilmu di dalam senyuman ada ilmu. Jangan dipadahkan lampu tembak. Kawan tersenyum dipadahkan lampu tembak. Ya kah? Nah, dalam kitab Riyadhus Shalihin, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mentahnik sahabat nang membawa anak daripada Ummu Sulaim. Nang membawa ni adalah Anas bin Malik, membawa adingnya Abdullah bin Abu Talhah. Kalau pajar belain ngaran abahnya Anas, ngaran abahnya Malik. Abdullah ngaran abahnya Abu Talhah. Karena Ummu Sulaim ini meninggal, ya kah, wafat, lalu belaki pulang lawan Abu Talhah, dapat Abdullah tadi. Nah, si Anas bin Malik membawa adingnya Abdullah kawadah Nabi doakan pang ading ulun. Lalu Nabi mendoakan dan Nabi mentahnik lawan adingnya Anas bin Malik. Mentahnik tuh tahu lah, mentahnik hannaka yuhanniku tahnikan. Bukan belajar saraf nih, ya kah? Tahnik itu ma'andaki kurma di lalangitan bayi. Tahnik namanya. Ada kalau kita acara tasmiyah aja, ya kah? Tahnik namanya ma'andaki kurma di lalangitan bayi. Nah, bagus lagi jer tangan tuan guru nang mentahnik, minta ludahiyakan kah? Ya kah? Tangan tuan guru, jangan tangan kepala perampok. Tangan tuan guru supaya dapat berakatnya. Nah, mentahnik bila kadada kurma yang manis-manis, ya kah? Apa hikmatnya mentahnik pakai kurma atau yang manis-manis? Supaya inya hidup dalam keadaan meneguk manisnya iman dan cinta kepada Allah. Berarti kakanakan itu dituntut supaya paham lawan gawian Tuhan mintu maksud Nabi. Jadi manis, dapat bala tetap manis. Nang kaya mengucup kurma nang dianuakan oleh tuan guru tadi. Nah, minta karena cinta dan iman tuh manis. Mudahan kita dapat paham. Bila dapat paham, dapat tuh manis. Ya kalak. Nah, kurma atau nang manis-manis apa orang ngajin ya? Madu lah, apalagi gula bang ada juga. Ya kalau pokoknya nang manis-manis. Adapun uyah jar itu sebagai adat kampung tatambahan. Uyah supaya jar pandirnya masin diasi orang. Kan bisa juga tapaul namanya itu, mengambil berakat daripada masinnya uyah supaya muntungnya masin juga. Ada masin nang tacut pang ada lah, maksudnya masin tuh pandirnya diasi orang, dituha akan orang. Ada juga jar nang menyuruh bayi itu dicium makan lawan haruan. Aneh juga tuh. No adat kampung aja itu. Dicium makan lawan haruan supaya jar lakas bepandir. Karena jar muntung haruan tuh kena bebuka, betutup supaya inya lakas bepandir. Ada juga tapaulnya sama itu. Anak pinalante. Sapat ya lo.
Sapat aja, patut. Ada juga tuh tapaul namanya, meminta doa dengan sebab menyuncumkan muntung haruan ke muntung bayi supaya lakas lupandir, mintanya lawan Tuhan juga. Cuman tapaul ambil barakat muntung haruan nang ungap tadi tuh nah. Ya kah? Jadi macam-macam. Cuman nang sunatnya tadi yang manis. Jadi ketika hidup di Tuhannya, Tuhan hidup inya merasakan manisnya iman, inya merasakan manisnya paham dan makrifat kepada Allah Ta'ala. Itulah yang disebut ulama al-jannatun mu'ajjalah, surga yang disegerakan. Apa itu surga yang disegerakan? Yaitu orang yang paham dengan perilaku Tuhan di dalam dunia. Belum lagi masuk surga di akhirat, ini sudah masuk surga di dunia, inya paham. Nah, orang paham ngalih orang pahamnya belain lawan nang kada paham. Masuk ke mall ya kah, atau hotel. Di hotel tuh ada kalau lift tahu lah, lift nang turun naik tuh model kotak turun naik, lift namanya lah ya lah, salah tagur lah kalau kita tahu juga. Turun naik ada si dini orang kampung ini melihat lift turun naik tapi di mukanya bertulisan open ya. Open. Orang kampung ini tahunya open tuh sebuting aja gesen manggang wadai, bilanya hendak membakar atau memasaki wadai buat dalam open, berarti panas nih. Jadinya berpikir open jadinya nih berarti panas dalam tuh. Lalu ada orang hendak masuk ke lift ya kah, nang hendak masuk ini orang Cina, pokoknya putih kalau tah masuk orang Cina nih, hendak ditangatinya, paman jangan masuk pian, jangan masuk, masih aja lon coba, masih aja. Orang Cina mana pahamnya ya ada pahamnya, masuk ngarang ditarik anjir, ada masih ini Cina longleng nih jangan menyesal nyawa. Mbahnya si Din mbah masuk naik kayak ke atas si Cina tadi. Kenapa kebetulan nang turun ini nang berganti ini turun ke bawah nih orang negro apa kulitnya kirang lo hitam ya lapat lah turun membuka ke lawang tadi nang keluar sekalinya hirang. Iya nang behimat memamai lan orang negro tadi Yunda jurang jangan masuk, habis hangit nyawa bungol ini jar. Orang negro ini mana paham pajinya nih orang gila kasihannya orang ada paham ini supan sorangan. Kebetulan nang masuk nih putih nang keluar hirang, lalu asap pas saya pulang ngol juga itu kena tuh sudah tahu naik lift bisa pacul sandal tak nyak ada tahu lain orang paham lawan kada paham luar biasa. Jadi hidup ini nyaman paham lawan gawian Tuhan lalu senyum aja. Dapat masalah ini masih kawal lagi menyicipi manisnya tahnikan Nabi tadi, tahnikan kurma yang manis tadi ya kah. Tasipak batu ada papa aja nya, rabah bekandaraan kada papa ajarnya ya. Kalau kepala misalnya taguguri niur kada papa aja nya. Pacaran 10 tahun diambil kawan ada papa bel menangis pengasian. Seorang juga salah coba kawin nih lawasan pacaran dosa wara. Maka sudah macam-macam disandakan supaya kau perjalanan non biniannya anjir sandakan mang jernah anut kena jar mun ada duit untuk bayari jar. Sekalinya kawan juga penjahatnya yang tak ungut kasihan
tulak juga sudah ke majelis tapi kada mau tertawa. Orang rame tertawaannya datar rumahnya. Kalau lawas tuh paling 3 hari sakota. Orang tuh kada mau tertawa padahal orang udah tertawaan, ini kada mau tertawa. Kasian lah. Bila orang paham pasti inya mengerti. Ini bila paham mengerti. Ya Allah ya Rasulullah. Dan kita di teknik Nabi terus jadi senyum manis terus kehidupannya karena Tuhan bergaya kibitan sayang. Ini mungkin nang Tuhan hafal nih lagu Arabik bahari, lagu Arabik apa lagunya ya, tung karipik ya, ahai tulang bawang, kalau ayang menggigit sakit tak mau bilang. Nyanyian gak kita aja. Ya kah? Bila nyap yang dicintai maigut biar sakit kada pada. Makanya buhan wali itu banyak diisi bala. Sakit tapi kada pada. Idza ahabballahu abdan ibtalah. Bilanya Allah sudah cinta dengan kekasihnya, dengan hambanya, maka orang itu diberi Tuhan bala. Bujur kadanya nih cinta lawan ndak. Ya nang diigut oleh ayang ada papa yang aja. Oh kendaraan nih superapit buruk ke Jepang sian. Membawa ayang beb ya kalau ujar nang lakiannya nih iyang ulun minta rela yang lah kada kau membawa pian pakai Alphard, ulun hanya bisa membawa pian pakai superapit. Tapi ulun berjanji kemana pian hendak berjalanan ulun bawa. Bepanas behujan kada papalah ulun minta rela benar ujar biniannya pian nih masih meragukan kalau cinta ulun. Jakanya ulun nih kada cinta lawan pian apa ulun bebuat di superapit pian nang buruk nih. Pian meninjak lawan salingar, ulun meninjak lawan mukanya, bener ulun tinjaki. Jangan ragukan cinta ulun. Walaupun berhujan bepanas, walaupun ulun supan disambati orang, ulun sudah cinta lawan pian. Kadada lagi rasa sakit yang ulun rasakan. Nang ada adalah himung terus. Apa jar lakiannya I love you too. Maulah kada. Berarti cintanya terbukti. Itu panglah kasihan. Tapi adakah bebinian nang kayak itu lagi? Dan ada ya kalau lah kadang memandang fisik tapi memandang hatinya. Oh jar, mun kada ada hati kada ada fisik ya kalau hatinya. Mun pacang muhanya bungas tapi saben hari bekalahian kada jadi haraga muhata. Biar banyak diisi harta tapi di rumah bakalahi muntung terus kada ada harganya harta nang banyak tuh. Berarti napa nang baharaga akhlak beuntung ay. Mun orang tuh beakhlak menerima apa adanya lawan kita tuh nang dicari bebiniannya. Mun ada orang tuh beakhlak kau membimbing kita itu biniannya nang diterima. Jujurannya biar kada kawa larang tapi akhlaknya bagus. Iyakunu fuqara yughnihimullah. Barakat memandang lawan hati seorang hamba tadi asalnya miskin jadi sugih. Bukti sugih kada bakal hian dulu. Mudahan sugih semuaan. Sugih hati lawan sugih harta. Nyamannya tung karipik. Tulang bawang. Semuanya laki-laki. Kalau musuh mangibit sakit bukan kepalang. Mun orang lain yang kita cintai nama igut nang mangibit tampar lagi bakalahian inya ada orang nang kita cintai. Mun orang nang kita cintai mangibit kibitan sayang, kibitan mesra. Makanya disuruh dalam kitabul jima itu mukaddimah sugra dulu, begawil-gawilan dulu ya. Kalau nang takon nang Tuhan nih ulak iro takon kurang kawin tuh gawil dulu. Mbah anu tak kibit dahulu
Ya kalau imbah tuh hanyar serangan utama. Oh. Mun kada kayak itu kada rame. Amun dikibit, aduh ya. Apa yang mengibit tampar aja. Tuh kan bisa sayangan ngarannya bakalahian. Tuhan lah bisa benar menggayai. Tuhan kita nih jangan berubah hati lawan Tuhan. Tuhan tuh baik terus lawan kita. Apakah nang digawi sidin beri nikmat baik, memberi bala baik juga. Tanda kita diuji kecintaan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa jerkai kalau cinta sudah melekat tahi kucing rasa. Nah, tenang sama rasa itu. Langsung sama rasa tahi kucing nang lah. Tahi kucing rasa coklat aja. Tahi kucing juga. Cuman itu peribahasa daripada orang nang baci cintaan. Ya kalau kada melihat muhanya, melihat sandalnya barang jarang. Padahal kalau orang tuh kada baci cintaan, gigilaan orang tuh. Tahi kucing rasa coklat. Ya terkadang kata-kata orang yang sudah jatuh cinta itu melampaui akal logika. Catat. Orang yang sudah jatuh cinta pasti kalimatnya melampaui akal logika. Gunung kan kudaki, lautan kan kuseberangi. Berapa batasnya wajah tengkong? Anak benda anak menyeberangi lautan, tangannya wajah kada rata. Anak mendaki gunung, kasihan. Bulan madu di atas pelangi, hanya kita berdua. Suara orang kada bagus bang. Ini jalannya bagus nih. Tahu lah Irol kita tes kan. Bulan madu di atas pelangi, kayak apa naik? Ini terkadang orang yang jatuh cinta kalimatnya melampaui logika. Begitulah kita lawan Tuhan, cintailah terus Tuhan. Mudahan kita jangan ampih mencintai lawan Tuhan. Berarti kisah Sidin tadi. Bulan madu di atas seprapit, kisah Sidin Bahari berarti itu. Allah karim, contoh berkata. Oh. Luar biasa, langsung ada artisnya malam ini. Ya Allah ya Rasul. Wajar aja pang lah papatah orang Bahari, kalau cinta sudah melekat tahi gigi rasa coklat. Tahi gigi rasa coklat. Lalu jernang kai pulang menyahut, kalau cinta sudah melekat sapah nini rasa. Sapah nini. Allahu Akbar. Raminya lah, mudahan kita selalu himung barakat kita paham dengan perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan lagi kita bersedih, jangan lagi galau, jangan lagi putus asa, karena Allah itu berbuat pasti kebaikan isinya. Allah itu begagawi pasti untuk kebaikan hambanya. Semua itu harus kita pahami, sehingga setiap hari kita harus paham dan ridho dengan perbuatan Tuhan. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah itu mudahan kau mengingat kita satu wujud artinya ada, lawannya adam artinya tiada. Tuhan tuh ada. Yang kedua kidam, Tuhan itu kada beawal. Yang ketiga Tuhan itu bako, Tuhan kada ada akhirnya. Yang keempat mukhalafah lil hawadis, Tuhan itu kada ada sesamaannya. Kelima qiyamuhu binafsih, Tuhan aja yang kawa, lain pada Tuhan kada kawa. Tuhan kada bahajat siapa-siapa. Keenam hari ini wahdaniyat, hanya Allah yang ada, hanya Allah yang berisi sifat kesempurnaan, hanya Allah yang perbuatannya memberi bakas. Nah insya Allah sambungannya kena kudrat iradat ilmu hayat, itu adalah makam musyahadah, sama basar kalam itu makam muraqabah. Mudah-mudahan kita mati dalam keadaan paham makna daripada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan mudah-mudahan mati kita dalam keadaan husnul khatimah.
ma'rifat dengan Allah, ma'rifat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita selalu memahami apapun perbuatan Allah taala kepada kita, dan mudah-mudahan kita masuk surga bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Qudrat wallahu a'lam bissawab. Ini ada pertanyaan lah, sedikit menyalang. Pertanyaan ini dari jamaah yang jauh yang melihat dari video jar. Jadi hendak minta jawabakan. Assalamualaikum, guru minta rela ulun betakun. Ulun mama Syifa, nah ngaran sidin dari Berabai. Ulun masih ada hal di hati yang ngerasa kada nyaman. Ini kisah ulun dulu waktu remaja, waktu bujang, pikiran masih labil, kada karuan nah dalam bekawan. Jadi kata-kata mengumpati kakawanan nang bepander penuh dengan emosi. Artinya bepander kada beilmu. Bepander apa Sidin Bahari? Nah Sidin pernah tak ucap, bila aku salah ini aku wani keluar dari agama Islam. Nah sekalinya jar dasar salah nih, kayak apa jar cara penyelesaiannya, ulun keingatan benar. Nah ini sebagai pelajaran juga bagi kita, bahwasanya kalau kada khilaf di dalam kitab Sulamut Taufik, orang yang Islam wajib menjaga agama Islamnya daripada sesuatu yang maulahinya keluar daripada agama Islam. Yang pertama iktikadnya, yang kedua perbuatannya, yang ketiga perkataannya. Ini harus dijaga. Iktikad jangan sampai kita tentang agama Islam ini menyekutukan Tuhan. Pokoknya jangan sampai iktikad ini keluar jalur daripada agama Islam. Contohnya madahkan Tuhan dua. Contohnya misalnya beiktikad Nabi itu kadada. Nah itu iktikad salah. Yang kedua perbuatan, jangan sampai menggawi perbuatan yang maulah keluar agama Islam, seperti beristilah betunduk menyembah berhala, atau misalnya beristilah mengikuti gaya orang kafir. Contohnya gaya orang kafir ada kalau nah jangan kadadanya aja. Nah tuh gawian itu hati-hati bisa menyebabkan keluar. Yang ketiga perkataan jangan sampai bepandir yang mengeluarkan daripada agama Islam. Aku jar munnya ini aku keluar agama Islam. Nah itu bisa maulah kita keluar daripada agama Islam. Termasuk meremehkan syariat. Apa jar sembahyang mengganali luang burit benar jar tuh orang tuh murtad, keluar dari agama Islam. Jadi hati-hati benar iktikad, perbuatan dan perkataan. Nah, bila tegawi yang tiga ini, maka wajib inya mengucap kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dan wajib inya berniat kada lagi mau ulangi, dan wajib menyesal bertaubat ulun Tuhannya kada mau ulangi lagi. Nah, itu nang wajib. Jadi itu jawaban Acil tadi. Acil siapa tadi? Nah, itu ya kah? Untung kita nih orang Islam sembahyang 5 waktu itu ada syahadat dalamnya wajib. Jadi bila orang sembahyang tak ucap kalimat syahadat, karena di sela-sela kita sembahyang itu kan 5 waktu, subuh ada selanya ke juhur, mungkin di sela-sela subuh ke juhur ini ada tegawi atau tat sambat atau tak etikat nang kada bagus, bahwa sembahyang tak ucap pulang 2 kalimat syahadat. Maka dari itu jar ulama, as-shalah itu farqun bainal mu'min wal kafir. Sembahyang itu perbedaan antara orang mukmin dan orang kafir. Nah jadi jangan tinggalkan sembahyang. Jadi Acil tadi menyesalai, bertaubat, mudah-mudahan jangan lagi kita ulang. Nah itu pang jawabannya nang pas kira-kira. Mon rasa ragu takonakan pulang kalahin. Nah minta rela. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha
إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول اللهم الله صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلي وصحبه اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم اوصل وهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرانا وما عملنا من انواع الخيرات بفضلك الى ارواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا الى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم واله واصحابه وازواجه وقرابته وذريته اجمعين الاولياء والعلماء والصالحين برحمتك يا ارحم الراحمين. ثم الى ارواح كل ولي وولية لله من مشارق الارض ومغاربها برها وبحرها اينما كانوا وكان الكائن في علمك حلت أرواحهم يا مولانا رب العالمين. ثم إلى روح مشايخنا ومعلمينا ووالدنا وأمهاتنا وقراباتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين. وإلى روح من لا الزائر ولا ذاكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا رب العالمين. خصوصا إلى روح العالم والعلامة الأرد الله الشيخ محمد شرواني عبدان بنير. ثم إلى روح العالم والعلامة الشيخ سعد الدين بن أسعد بن محمد أرشد أبي بنجري. ثم إلى روح العالم والعلامة الأرد الله الشيخ محمد أرشد لمق بغتان وصولهم وفروعهم. ثم إلى روح جسماني بن هدي يوسف بن هدي محمد أرشد. ثم إلى روح إبراهيم بن سوريانسah وأصولهم وفروعهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.